Urabona ko yarasinzikaye natwe tumaze gutuma ibipimo turabona ko ata kibazo kirekire yagize. Ibi biguma nivyo turiko turavura, ibiguma bimaze gukira ntabona ko atangorane kuko urabona ugerageje kumuvugisha urabona ugize guca urabona ko yinyagaza. Naho ubundi iyo umuntu yagize ikibazo iyo yagize nka pararizi canke ari muri koma yagize guca ntashobora kugira ariko urabona biriko biraza. Yego. Abakunzi ba Wakalayi TV, abakunzi ba Inyishu Media, ndizera mumeze neza. Twaciye mu ngorane zitandukanye kugira dushike muri iki kibanza, ariko Imana yabikoze turagenda. Ariko twagira ibibakwe ryo kuyaga n'umuganga mbere mukuru asanzwe ari mu baganga barongoye bino bitaro. Vyatugoye gose ariko Imana yakinze. Reka manze ndamutse mu cubahiro canyu batama ndabaramukije muganga. Amahoro neza. Twizera neza yuko mumeze neza mubandanye mukora umurimo Imana yabahaye yo gukiza amagara y'abantu. Yego cyane nivyo mubona ko musanze turi mu kazi. Ego muganga, jewe ndakunda banyita meze nk'umunyarusaku mu bisanzwe ko narinze nshika iyo vyaciye vyose kugira ndahashike, ariko sinogenda ntakubajije muganga. Neza na neza umugwayi wacu ni igiki catumye batwankira kwanza kwinjira kuvugisha umugwayi mu gihe dusanzwe dukora akazi kamwe kandi natwe tugenzwa n'amahoro? Ubundi umugwayi bivanye nahita aba arimwo, ni ukuvuga nk'abaganga turashobora kuvuga duti uwo muntu ntaragera ko ashobora kugenderwa n'abantu benshi kuko arashobora kuba aremvye cyane hama bigatuma mwebwe muje ashobora no gusinzikara. Ariko twavuye twemera kubakira kubera ko tubona amagara yiwe ariko aratera imbere. Ubundi igihe yaza yari amerewe nabi cyane. Murabona aha twaragerageje kumusonasona mu kuvuga umutwe ngaha yaje yava amaraso cyane. Murabona twaramuteye n'amaserumu kugira ngo ntagire ikibazo mu mutwe. Ubu muri rusangi ameze neza. Murabona n'igihe yaza ngaha ntiyahema neza, twaramwongerereje umwuka. Ubu bintu bimeze neza, twaratumye n'iradiyo. Iradiyo yatweretse yuko ari bikomere gusa, umutwe ata kibazo kirekire wagize. Nibaza ko turiko turakurikirana bino biguma, nibaza ko vuba cyane tuzomurekura agasubira mu mirimo nk'iyo yahoramo. Ego. Sinzi mugenzi wanje ko ari cyo. Bakunzi ba Inyishu Media na Wakalayi, hama ngira ngo murabona nkuko mubibona kuri ekran, twashitse mu kibanza aho Sauda gwariye, ikibanza benshi bari biteganye ishaka ryinshi kubona. Tukaba twahuye n'umuganga tugerageje kuraba tabona ko afise amabandage menshi mu mutwe, ku vy'ukuri yari yababaye. Nta kintu na kimwe coba carakoze ku bwonko bwiwe kuko twumva inkuru zitandukanye. Murabona ko yarasinzikaye natwe tumaze gutuma ibipimo turabona ko ata kibazo kirekire yagize. Ibi biguma nivyo turiko turavura, ibiguma bimaze gukira ntabona ko atangorane kuko urabona ugerageje kumuvugisha urabona ugize guca urabona ko yinyagaza. Naho ubundi iyo umuntu yagize ikibazo iyo yagize nka pararizi canke ari muri koma yagize guca ntashobora kugira ariko urabona biriko biraza. Ego bakunzi ba Wakalayi TV, hari akandi kabazo nciye ndonka. Umugwayi nivyo yaje amerewe nabi, ni igiki catumye atajanwa ku bitaro bikuru? Ni igiki cabitumye? Ubundi umugwayi yashitse ngaha kwa bino bitaro vyacu turamusuzuma tukaraba, tugaca turaba n'ibikoresho dufise aha kuri bino bitaro iwacu. Hama tumaze kubona yuko dushobora kumupena en charge, tukabona ko ata kibazo kirekire kihari, turaheza tukamuvura. Nico catumye tutihuta kumurika za Wakaredi na za Prince Reja kuko murabona ibitaro birafise ibikoresho bikwiye n'abaganga bafise ubuhinga bukwiye. Rero ubu uretse iyo radio tudasanzwe dukorera ngaha twatumye akagenda kugirisha hama akagaruka, twarabonye ko ngaha dushobora kumuvura kandi ibintu bimeze neza gose. Nyakubahwa muganga,
inkuru ni nyinshi wumvise byinshi abasanzwe bariko baramukurikirana urabona nk'uya amugwaje ni nyina muto abavyeyi baraha hafi inshuti n'abagenzi bari ngaha wewe nizihe nkuru wumva kuri uyo mwana w'abakobwa inkuru baravuga ko yazize akazi kiwe ariko urumva twebwe nk'abaganga ivyo ntituvyinjiramo cyane twebwe ico turaba gusa umurwayi hama tukamutunganiriza nta ngorane nimwe vyigize bitera ibitaro vyanyu kuko twumvise amajambo menshi agenda atandukanye kuba yarashikiye ngaha mukamwakira nta kibazo na kimwe vyoba vyarateye ibitaro vyanyu ubundi nta kibazo vyateye ibitaro kuko urabona tuba dufise uruhusha kandi tuba dufite n'uburenganzira bwo kwakira abantu aba bose iyo bishitse hakaba ingorane hariho administration n'igipolisi turahita tukabikorako bakaza bakadufasha kugira ngo ibitaro ntibigire ingorane na cyane cyane n'amagara y'ababa bahagwariye ntagire ikibazo ubundi twebwe mu kazi kacu nta muntu yaduteye ingorane oya ntawe uhari ubundi twabigoreye rwose nayo ubundi abantu baremvye nk'ubu ntabwo dukunze abantu baza kubaraba rero twagomba kubasaba yuko muca mubandanya mukagenda uko murabona twadushaka umurwayi asubira akaruhuka hama nogira ko ndabasaba n'imbabazi kuko ntituba tuzi abatugendeye ico gituma tubanza kuraba abatugendeye ni bande mbega ntabwo barabamugiriye nabi ico gituma mwabonye hari abanje kubankira ko mwinjira nico cabitumye ariko rero ubundi twavuye tubamenya yuko mutarabagizi ba nabi nkuko bari bamugiriye nabi ariko rero n'ubundi murabona ko amagara yiwe atifashe neza tubasabe muce mubandanya kugira ngo tubandanye kumukurikirana umurwayi murakoze cyane banyakubahwa n'abakunzi ba Inyishu Media ndetse na Kara TV baragushimiye cyane murakoze cyane natwe turabashimiye cyane hama tubijeje ko umurwayi tubandanye tumukurikirana kandi turabona ko ibintu bizogenda neza mu izina rya Yesu kubamwemera mu izina rya Muhammad kubamwemera ku izina rya Buddha kubamwemera murakoze cyane na mama Maria